Hingga teuma wahé Teungku, manyang laju kalam hawa, karab troh rhot lam apui hu. Yoh nyan laju keunan teuka, teuka cicém saboh keunan, suroh Tuhan Po Nyang Esa, jijak bantu nyang mulia, bék binasa lam apui raya. Yoh nyan Nabi laju jipot deungon sayeuep jih bandua, dalam apui Nabi ka rhot, cicém jipot nyang mulia. Feureuman Tuhan ubak apui, "Peusijuek droe wahé nara, wahé apui peusijuek droe, Ibrahim nyoe peuseujahtra." Troh lom keunan treun Jibrail, suroh Rabbi Po Nyang Esa, neuba keunan saboh kursi, keuleumbu tirée lam syeuruga. Cok Ibrahim lé Jibrail ateueh kursi peuduek lanja, ikat tirée ngon keuleumbu, apui hu ban siseun lingka, peusok saboh bajée halôh, that seumeulhôh ta-eu rupa, dikeulileng Nabiullah. Teubiet pantah ié meumata, leupie sijuek hana bagoe, ilée keudroe keulileng nyan, timoh kayée lom disinan, le that macam bagoe rupa, ka jimeuôn jimeucabeueng, lom ngon boh dum jai lagoina, ka teubiet boh rata cabeueng, ladôm geukheun boh deulima, lom boh anggôr dum meukarang, ladôm taulan jabet kurma, macam-macam dum buahan, siulah sang lam syeuruga. Dua cicém lom disinan, jipot yoh nyan nyang mulia, deungon sayeuep jih dua blaih, sang-sang ulah kipah Cina, saboh diwie saboh uneuen, ta-eu hireuen ta-eu rupa, lingka Nabi hanco ta-eu, apui hu meubura-bura, jibeudôh hu meujeureulah, seu-uem leupah troh lam hawa, nyang rab Nabi sijuek saré, ié pih ilée sinan lingka. Kayée apui nyang rab sinan, timoh yoh nyan deungon sigra, dikeulileng timoh bandum, that hijo ôn ta-eu rupa. Bak masa nyan ya Jibrail, rab ngon Nabi duek seureuta, "Subhanallah wa bihamdihi." Kheun Jibrail, "Ya Saidina, ulôn teuh nyoe hireuen sangat, lôn eu kudrah Allah Ta'ala, leubeh hireuen lôn han sakri, keuhai Nabi amat saba." Han talakée harab bak Allah, droe taseurah seumata-mata, sidum nan karonya Tuhan, keutinggian akan gata, Tuhan neubri keumuliaan, hana laén miseue gata, hana laén pih meusidroe. Awai dudoe miseue gata, meunan neukheun lé Jibrail ubak Nabi nyang mulia, hingga teuma wahé Teungku, apui hu meubura-bura. Lingka Nabi raya that hu laôt apui sang-sang rupa, meunan kheundak nibak Tuhan. Keuhinaan kawöm raja, neubri hina kawöm Namrud, han troh meukeusut ban jih rika, han neupeutroh ban jih meukeusut, jikeumeung teut nyang mulia. Bak masa nyan Namrud pindo, di meuligoe jingieng rupa. Tatkala nyan leumah jingieng Ibrahim di ateueh geuta. Nabi neuduek bak kurusi, hana sakri indah rupa, kurusi jroh hana lawan. Meutumanika meutatah ratna, ngon boh kayée dum meutabu. Tirée keulumbu that meucahya, Namrud kalon meunan ulah, teuhah babah si ceulaka. Raja Namrud hireuen mandang, jikalon nyan dum sigala, hana troh ban jih meukeusut, bandum buet ka sia-sia. Yoh nyan raja bri peurintah, bak kafilah rakyat dumna, na tadeungoe wahé kawöm, batée lusong cok lé gata. Batée deungon giléng gandom, keunan tarom laju sigra. Rom Ibrahim deungon batée, ateueh ulée tageulawa. Lheueh peurintah nibak daulat, yoh nyan rakyat lé keurija, batée lusong jicok pantah, ateueh peutah peuduek sigra. Jirom laju deungon peutah, batée sudah troh lam hawa, óh troh keunan dum jilambong, ka meugantung dalam hawa. Miseue awan dum meugantung, jipeupayong nyang mulia, 500 batée lusong meugantung teuntang keupala. Teubiet lé ié dum disinan, tamsé hujeuen rhot u donya, leuen lé apui yoh nyan leugat, nyang sinan rab ngon Saidina, hujeuen jitreun sangat leubat. Hireuen rakyat dum sineuna, Raja Namrud laknat Allah. Teuhah babah jingieng rupa sidroe meuntroe Raja Namrud, nyang teuseubut Haman nama. Jidong sinan yub meuligoe, tanyong meunoe ubak raja. Dolat amphon Syahi Alam, na deuh pandang wahé raja, keulakuan nyan Ibrahim, na deuh neungieng hé meukuta. Cuba tanyong wahé dolat, keu jih soe bri meunan rupa, soe bri keu jih meunan macam muliaan dum sigala. Bak masa nyan Namrud laén bak Ibrahim jipareksa, "Hai Ibrahim, gata sidroe geutulông nyoe lé Tuhan gata. Dalam apui hana tutong, Tuhan tulông akan gata, bri keu gata keumuliaan, macam-macam dum karonya. Teuma jinoe, hai Ibrahim, kubri laén akan gata, kubri meusiploh khazanah, lom kutamah pirak suasa, 10 khazanah kubri pirak, Ulôn bri hak nyang keu gata, tabri keu lôn dum nikmat nyan nyang na sinan nibak gata. Nyang ka geubri keuleubehan uléh Tuhan teuh di gata, meunan jikheun Raja Namrud. Teuma jaweueb nyang mulia, hai Sultan Raja Namrud, tan meukeusut lôn hai raja, hana hajat meuh ngon pirak. Ilahul Haq Maha Kaya, nyang bak gata sikalian, sidroe Tuhan cit nyang peuna. Teuma seuôt meuntroe Haman, jikheun yoh nyan ubak raja. Hai tuanku Raja Daulat, meusti dapat jih taseksa Ibrahim kon malaikat. Peue susah that po meukuta, meusti dapat tapoh maté, keu jih tabri azeub seksa, meunan jikheun meuntroe Haman, rhot lé keunan deungon sigra. Bungong apui jipeukeunan keunong badan si ceulaka, ban keunong nibak tuboh, tutong hangoh jieb anggota, habéh angoh jeuet keu abée, siôn bulée tinggai hana. Aneuëk Namrud tatkala nyan jijak keunan kalon rupa. Ngieng Ibrahim di teungoh apui, tirée keuleumbu singgasana, dua cicém wie ngon uneuen, awan meugantung di udara. Lom boh kayée rata cabeueng, taheu hireuen jieu rupa. Raja Namrud teuma tanyong, "Na takalon he aneuëk nda, keulakuan nyan Ibrahim, na deuh tangieng uléh gata?" Aneuëk Namrud seuôt laju, "Ka lheueh lôn eu he ayahanda, hana tutong lam apui hu, pakon abu iem droe saja?" Meuntroe Haman yub meuligoe, sudah sampoe han meuhoka. Bungong apui bacut jipo, hana meuho jeuet keu sira, pakon ayah cit neuiem droe, hana lagoe neubicara, dumnan neueu keumuliaan, keuleubehan dum peukara. Macam-macam karonya Tuhan deuh tapandang deungon nyata. Tuhan Ibrahim hai du badan, nyan keuh Tuhan nyang sibeuna, nyan nyang patot wahé ayah, beutaseumah dum teuh rata.